وكم أهلكنا من القرون. Alla ti waxati lan soron nan gaba, wala kun palaki. Le waxati dangin tondi. من بعد نوح. Nuhu halle. وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. Mamadu, an kaman ŋa se, awa, tuwaanay, dabilemay, ti komun junubun ŋa. A da wase ŋa lanay, ti komun junubun ŋa. من كان يريد العاجلة. Sere be ga na ɲi an ga wo duna tay ke a murunu. عجلنا له فيها ما نشاء. O tawno an dangani duna ke di, haqqe be ga no saga de. لمن نريد. Sere dangani o ga na ke be xalle lamuru, an ga ta na duna murunu. An gollini duna da, an ta duna kitana de, Alla te xoni o ho tawno an dangani, awa haqqe be Alla mi ga ra ke lamuru. Moxo be ga li an ke nda hede, i be ga li Alla da, a na ken kinan ŋa. ثم جعلنا له جهنم. Ken palle o na jahannama ɲa an dangani. يصلاها مذموما مدحورا. An ga wo bini ken ŋa. An bexunte, an xatante baka Alla hinne ŋa, bara ma laxara muru. N ga ra batuye ɲa duna dangani, an ga ho kitana duna de. Alla n pingollo an ga ri ɲa na duna muru tay, an ga ho kitana duna de. N ga laxara xoni ho ho nta an da no ma yinbe de. ومن أراد الآخرة. Sere be xa ga na laxara muru, an ga golli laxara dangani. وسعى لها سعيها. An golli laxara dangani, laxara gollun ŋa, ken ga ni golli sirun ŋa. وهو مؤمن. Na ɲa an kaman ŋa ni tonŋondaana yi, an saxunten ŋo Alla yi, an da Alla ɲa baane. فأولئك كان سعيهم مشكورا. Kun xoni golle ɲa barka saxu hoy. كلا نمد ها، كلا. كلا نمد, baane be su. نمد. O baane be su jidini duna. هؤلاء. Ku. وهؤلاء. A do ku, o da duna murano, a do laxara murano. O baane be su jidini, an ga wo i be murunu, an ga golli ke dangani. Alla nan tugana ti ke ɲa yi. من عطاء ربك. Ke wo gelli an kaman kuye ɲa yi de. وما كان عطاء ربك محظورا. An kaman kuye ma ɲa kuma hoy de, sere su nta kumene Alla kuyen ŋa. An ga ɲa sere sire yi, an ga ho kitana Alla kuyen di. An ga ɲa sere bure yi, an ga ho kitana Alla kuyen di. انظر. An ke nan payindi. كيف فضلنا بعضهم على بعض. Kan moxo ni o ga ra yugonun paso yugonun ŋa. وللآخرة. Wa laxara. أكبر درجات. Ken ɲa n xora daraja gabe de. وأكبر تفضيلا. A ya n xora fasamuntaxu yi xa, an ga na ho kita duna di, an ga ho kita laxara, an ta ho sorono de, duna kitaye ke, laxara ga kite baane, a ɲeme, ho ho ma toxo. Nxa duna ga kite, laxara ma kite, wa an ta ho sorono an da de, an perdi de. لا تجعل مع الله إلها آخر. Alla ti, maxa batu ho tana kahu Alla yi de. فتقعد مذموما مخذولا. An ga na ke ɲa, an na taaxu sere bexunte, an na taaxu sere lawarante de. Alla hayi, haqqun 10 aya, haqqun 16 aya, a hayini kuɲa ko yere ke. A ra joppa ti hilla kapaxun ŋa. Nan diga ɲama ti hilla kapaxun ŋa, na koy hilla kapaxu ke, an ta newu de. Maxa batu ho kahu Alla yi, an ga na ke ɲa su, an na taaxu, an bexunte, an lawarante. وقضى ربك. A ta an kaman ɲamarindi. ألا تعبدوا. Nan ta xa maxa ho batu. إلا إياه. Ma ga nti baane, ke hay tawhidin ŋa de. Batuye, ken na Alla baane xalle. Tokiye, batuye moxon di, faaren baane haqqe ni ken ŋa, sallallahu alaihi wasallam. Saranun paqqe nan suru i dangani. Sonpo do maremu taqqe nan suru i dangani. Taxalemun paqqe nan suru i dangani. Miskinu a do yatimalemu i haqqe nan suru i dangani. Batuye ni Alla baane haqqe de. A do hoho nta kappa batuyen di. A do komo sire nta kappa batuyen di, sagate komo bure. I ga na tanda, an na Alla batu, an na faaren batu, an na saran batu, an na kiinen batu. Batu ho nta ma ga nta Alla, kun na me kitara kamo. La ilaha illallah wure an batu ho nta ma ga nta Alla. Hoho nta batini ma Alla. Ay ga ti yere, وقضى ربك An kama ɲamarni, ألا تعبدوا, taxa maxa hoho batu, إلا إياه, mi bane. Wa keta, ke su ga na ɲa batu hoyi, ken do digame ke na me kitana kamo. A do لا إله إلا الله na me kitana kamo. Sankuye ɲa ɲa digamen koni moxo ni ta, na su ɲa batuye, na ya su ti batuye. N ga na Qur'ana hay, n ga na hadise ŋari, an ta sere su toxo wali batuye ndi, Allah me bane halle. Ibada, ken ni batuye ŋa, ken xere xere te na Allah bane. Ta'a, ɲamari xalligaye, Allah do fare. Kun ga ra hoho ko ken ŋo ragene. Seren kutun xalle, tuwanun xalle, a ga na gimo Allah xallen do faren xallen ŋa wo ragene. Ma gimo ken ŋa wo to kamma. Nte xaramoxo ga ra hoho ko an ŋa ragana. Hay. Ken Almam Malik a ra ko, na toxo Medina misirendi, wala laqendi a ti, sere su ga wo nan digame ɲi go ragene, ho walle. Ma ga nta ke xaburu gume, a ri kitte ɲomi kata faren xaburan ŋa, صلى الله عليه وسلم. Hibe digamen su ga wo ragene, kene faren a ɲime. Nxa, hulani ga ra hoho ko kuna ke ɲa ragana, aywa, a ga ra wara faren batte ɲa de. A ga samu. Haqqu 13, a hay ke ɲa jaatene ke, a ra joppa ti hilla kappaxu laqqen na ŋare. Hoho maxa bati ma Allah. Naam. وبالوالدين إحسانا. Na soron taxu ɲa ti saranun pilliya de, n ga ra saranun paqqe ŋari noxu su, hadise ɲa ni ba, Qur'ana ɲa ni ba, a na soro ke a koni. An sanu ɲa soro an da an tugune, an xa an suri da an xore, an ni wutu ma kalle. Islami man ka hoyi ka hayri manga, an na suri dangani. Maxa ɲi i dangani kotanay, an ga ɲa saran dangani kotanay ta, ken biren ŋa, an nan taxu ti, awa, yimberoye ŋa. Sarana kutana tarno arjanna di. Sarana pakken xore ɲani, Allah ga ni haqqen ko, a ga ra faren pakken ko, a wo sarana pakken tokkene de. إما يبلغن عندك الكبر إما sarana ko hilli du banu be ga na kiɲe, xoraxun ŋa, an noxun ŋa, an saranu. Ba i banu be ga xoro, awa, nan xirisaxu, an maxa. أو كلاهما. Ma i hilli su, i ga xoraxu an maxa. ولا تقل لهما أف. Maxa hari of digame, maxa ken kila de, hari noxun kati xanne. Na hara noxun xanne bagandi, i dangani. Maxa ɲa de, saranu ko, i hilli an xaso an maxa, ma i bane ga xaso an maxa. Mani sabara ga ra xasoyen ko, bari i ga na xaso i haqqen ŋo xorono da de. Na toxo sembe ŋa i kuɲmanu di, i me ga gollini, i ga ho murun, ho kitana, i nta jongina ŋa. Bon, keta, i ga na xaso, i ga konto keta, i jongini koy, i jongina ɲayi. A ɲani wutu. Bon, keta, i laxarun xasen ŋo gabono. I digamen ŋo gabono. Keta, an ke na maxa hari noxun kati xanne maxa kida. Nan tati, hari maxa kida. Xilli ma ke na ti, ba an xa hinna nga ba. An ke ma kiɲe ke di. An mungu an do kone xa. Maxa ti ba xa di xo. Ma an xa, ma an xa, kunta saxa me kama de. An xa ke tan na maxa ko. Hari an noxun xanne na bagandi, sarana na maxa ko. Nga gutume, an gutume huy go a kammo men. Gara kebe kanda kiɲe ma gemanga. Allah ti, maxa ken dabari de. ولا تنهرهما. Wa maxa haynti yaxa an sarano. Ngane seni da nan xanne maxa yanqana. I kun xanne na i kammunde. Nxa, sarana ŋo sene, an ke ŋo sene. Sarana ŋo hentini, an ŋo hentini. An tini koy an da melle meɲani. Ha? Ha, Allah ti xa maxa ken dabari de. وقل لهما قولا كريما. An nan konindi, i hilli dangani, diga daronte, darontaxun digamen bane, ke ɲan dangi an dan sarana no. Nxa loxomantaxun digame, kenne maxa dangi an do sarana no de. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. An na loxontaxun kanpe, an na ke ɲanxandi, i hilli dangani, gelli hinne ŋa de, an na to, xiri su ɲani kuy. An xiri su ɲani. Yan soro an da an tungune, an xa maxa yanqi dangani, i xore de. وقل رب ارحمهما. An nan duwa i da, an na tin kama. An nin sarana ku hinna. كما ربياني صغيرا. Xoy moxo be garin xorondin tugune, sarana, lemen tugune, an ta munda hobure nan kita de, hara wa munda yimme ŋatu, awa an ken nan saha. An ta ŋatte munda de, an ta tora munda. Sarana ntano, ibe ga dugune, iren dumbinne ŋalla yimbe de. Sere nta dugune kenŋa. Keta Alla xa gana hinniya. Xoy kunŋa hinnene lemmu kuy moxo be. Awa, anti bini de. Na ta Alla, an ni saran ku hinna. Xomi ga hinnin tugunenŋa moxo be. Bari saran nta dugune. Awa, hobure ni iren tugunen kita. ربكم Alla taxa kama. أعلم بما في نفوسكم. Keɲe tuwananŋa, ti honŋa hibi ga xa ɲonkinondi, a xa ro saranu ŋa nayi, sehenŋa, a xa ro saranu ŋa nayi, golli ɲale maxunŋa. Aywa, Alla wa xa ɲonki xallen tu de, bina ngara wutu ti hobure, Alla wa tu de, bina ma wutu ti hobure xa, Alla wa ken to, bara wa digami ko koni sarananda, a wutini anda ko ti ke ay. Angi ŋa wutu nayi, ngi ma ko ti kenŋa. A wutu nanda ko ti keɲe. Donc, ya himmaxa, ngi ma ko ti kenŋa. Keta kenŋa ti, anda ko ti keɲe. Gina ngara ko ti kenŋa Alla wa tu. An ma ko ti kenŋa xa Alla wa tu. Manna ngi ŋa jibisa, an na yampaye muru a maxa. Har angi ma ko ti kenŋa. Ha? Angi na yampaye muru a maxa. Alla xoni wa tu gina ngara ko ti hibe. An gara ko ti a loxeɲe, ma an gara ko ti hibe, Alla na kentu. Ma an gada digame yigo me ko, saranda famu i bamuren kamma nan tanda ko kunduwa. An gen kama ko kundu. A tanda ko kundu, yanken tama ko kundu. Bo keta, a ɲa ma famu yampinge maxa. Na yampay ɲamuru. Xa ange nan xa hankalenŋa. Na sara nan garandi. Na yagundi. Jamandi. Ken bitan sigiray de. Nge na yampay muruna moxo. Amin xalle ɲa famu. Ibale nge ta ken kon nandangane. إن تكونوا صالحين. Alla taxa gana i sere suruya, a gara digan sira ko. فإنه كان للأوابين غفورا. Alla ɲa jurumu suturanayi, a ɲa yampanayi, saganu dagani de, binu ga tobi na sagari halle. An gana har huburen ko, an ga sagiran palle, sarana ɲampayi na likendi de. Nxa, ange ma ho sere ko, ange yille xa hanan xallen kamma, sarana nta anda ko, ange nta ma ko, a ta anda keɲa ko, an ta ma ko. Aywa, a kori me kitanadi. A ke ŋo hentini, ange ko hentini. Awa, kella, keni logontaxu ɲe de. An ɲampana, an sagane da an palle. Hara ke ŋo xatawundi, ange ɲan sagane. An gara karanti, ngi ma ken ko. An min diga me ɲa hamu. Ngi ma ko ti kenŋa. An ɲa ma famu. A ga tanda ko ti keɲe, awa kemene yampinge maxa. An gara keɲa famu, an gene yampinge maxa. Nge jontade. Ingo ɲemene. Nxa, a ga na sigi karata tatata, na digamen futu a ga do me naxa, comme an da me leme, an ŋo hikitanari de. وآت ذا القربى حقه. Alla tan nan kinindi marantinten xayi, a haqqen ŋa de. والمسكين. A do miskine. وابن السبيل. A do killellemme, bara natunanti, hibi hammaxa ke, nabure ke, a ma kiri an bane de, a kinanŋa, a kinanŋa, an da mare muɲa, a kinanŋa, an do miskinun do, awa, kontonto, an nan pakare toxi de. ولا تبذر تبذيرا. Xa maxa sanqindi, sanqinde de, ore maxa bonondini, bonondinde. A nabure kebe hammaxa, na sanqi xa hana na bonondi, bonondenŋa, Alla ti maxa ken dabari de. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. Bari bonondanu kuɲa, seytane mare muɲe de. وكان الشيطان لربه كفورا. Seytane xa ɲa, hise ŋalleya, i kamandaŋani, nabure, na dinge do kille, hibi ga ta diga kille, kini bonondinanŋa, Alla naburen kinanŋa, an ke nabure, an na roni manaxari, barenu, balontaniye, yaxara xuray, mana mana pinu, ba taran pinu, sinimanu, an ke nabure lono kuwari, kani bonondinde ɲe de, bonondanu ɲa, seytane mare muɲe de. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك. Imma ŋana balli baki maxa, hinne muri sabuda, nan giran kamanŋa. ترجوها. N ga ken pinne gi ke Alla noxon ŋa. وقل لهم قولا ميسورا. An nan konindi i danŋa ni diga neya. ولا تجعل يدك مغلولة. Maxa an kitten ɲa gangalaŋeya. إلى عنقك. Katta an xannen ŋa de, nan kitten xa kawandi. Na ra an xannen ŋure, an ta hoho kinni sere, maxa ken ɲa de. ولا تبسطها كل البسط. Wa maxa an kitten bayi xa, bayi su xanpay, tanken ta ho marana de. Ho ga ra an ken kitten de, ken ni kuyi hoy. Ho ga ra an ken kitten de, ken ni kuyi hay. Maxa ken xa ɲa de. فتقعد ملوما محسورا. An ga na ken ɲa, an na taxu jaragi yemme, an na taxu kuma yimme de, o nta ri toxa ɲimme maxa de. An ga na ɲa, nabure nta taxu nan ken kitten de. A ri ta daga, a ri ta daga, a ga ra daga haju ŋa na ri sigi, nabure ke an haju njarna. Haju ŋa na ri, ŋoni misini de, ŋoti ŋa na tunu, a mayne ke su kini koy. Ɲi ni ho wara ke kane. Ŋa na tu saren ta sere maxa de. Ken ni nabure, maxa bonandi, a bonandi ni xanxay, na ro do killey, i ga ta ro killey. Ken ni bonandi nanga. Maxa an kitten bayi tay, an kitten bayi tay ni, na nabure, an ta taxu na maxa. A ri ta nda dinge, a ri ta nda dinge. Nabure ken ni haju soro ho ɲayi, an na ho sawu, hajunun kane de. إن ربك. Mamadu an kama. يبسط الرزق لمن يشاء. A wa warjaxen bayini sere da sere be ga ra saga. ويقدر. A wa dexunu sere xa da sere be ga ra saga. إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. Ke Alla ɲa debi lema tun kay ti komun ŋa. A ɲa ŋa Alla nay ti komun ŋa. ولا تقتلوا أولادكم. Alla, a taxa maxa xa remun kari de. خشية إملاق. Fuqaraxun kannen sabuda, nanti miskinaxu ɲaana ŋa, o nta maxa an na lemun kari. Tibirarun nta maxa, maxa ke ɲa de, an ke tibirandin. خشية إملاق. Fuqaraxu kannen sabuda. نحن نرزقهم. Alla to ko a na lemu ku warjaxana. وإياكم. Aran kuɲmenu de, an ke lanta hara ɲime birandin. Sagati lembe. Kemine an ke me biradu, lemu biradu, a su na Alla maxa de, Alla na xa birandi de. إن قتلهم كان خطأ كبيرا. An na tu lemu ku kalle, ke ɲa xatawuya, i be xoore ŋa ni de, ke ni sameya. Same be xoore ŋa ni, an ke sarana ŋa nan ke me kalle an tugune, an ke me nan dura lemme kita de. Simme no ŋa, ke nan xa maxa an kallu ku kari de. ولا تقربوا الزنا. Xa maxa tinto jene ŋa. إنه كان فاحشة. Bari jene ke ɲa golli ŋari ɲaŋeyi. وساء سبيلا. A bono kille xayi, sere be ga da kelle ga kille, ken ni killi burayi de. Awa jene, a ti xa maxa tinta ya yimme. Maxa tinte, ken ni kabanden pokote ɲa. Hoburbure, a di na maxa tintay. Hobure, maxa kiɲay. Nga hoburbure, a di na maxa tintay. N ga na ri Kuran kacce filin kutunten ŋa, a wa saxa killen di. Lemunu wa sangana tatten ŋa. An ga ni wari, maxa tira xa maxa kiɲay de. N ga na tira xa maxa kiɲay, an ga daga bane wo kiɲene. A xa ga ni sampa hobure ɲani. A na mani koni da, xa maxa tinto ke de. Ha, n ga na ke ko bane wo ke famu. Hari lemine be ga na ti wote, ba ma ta xa maxa tinto ke. Ha, i nta tinto na ya. N ga na tira maxa kiɲe, an ke ndi waraya. An daga ta yo kiɲe na ya. Ken da n ga na seren kabana, kabanden pokken paran kiɲe ti ɲani maxa tinta yi me. Alla ti jene ŋa, a ti xa maxa tintay de, wala jene, golli ŋari ŋe bure, ɲa sabi na damben kolonco. Hibiro hibi ga ti dambe, a na jene na ke ɲa ɲaana de, a na ho ɲa xabila yugo yi, na ɲi ken xabila yugo he, bara ga batu na lo xabila ke di bane, Abubakar xadi ba. An ta Abubakar de, ke ɲa ku ɲugo yi sa ma bada, ma ken ku ŋa daga ɲeme. Wala ti jene en koni, ke ɲa golli ŋari ɲaŋeyi, awa bono xa, killey, ke ŋa sere su ga da ke ɲi killey, an da killi bure wutu. ولا تقتلوا النفس. Xa maxa ɲonkin kari. التي. Ɲonki kebe. حرم الله. Alla ga ra kallen paramu. إلا بالحق. Ma ga ɲa ta haqqen ŋa, Alla ga ra ɲonki be kallen paramu. Ken ni ka ɲonkiya. Ken ni ɲonki islami ɲa yi de. Alla ti, xa maxa ɲonki kari, ma ga ɲa ta haqqen ŋa, ɲonki islami xa kallati kan paxe. A kallati haqqu sikki ya yi de. Ganayi, islami ŋa, a silamaxu halle, a murti baka silamaxu ni, a wo kalla. Ken na haqqe. Man xa silami, a ri men silami kari, ni du tugu. Ken xa wo kalla, ken na haqqe, man xa silami be, a yaxi halle, a ga na jene. Awa, ken xa haqe ni na ken xa kari de, abu ku sikiya. Lami lanta kallati, awa sababu suyi, ku siki ga he. ومن قتل مظلوما. Alla ti sere be ga na kara toɲandi yemme, i ga na an toɲa nan kari. فقد جعلنا لوليه سلطانا. Ma ti o ra hankaɲa, ken kama bisana dangani, wure ke sere, o ra hankan kini ke ɲa yi, a ga na liŋa da, a na ti na kaman kari me, i xalle me ya, a ga na liŋa da, a na ti na a ɲonki jonkon tuga. A ga na liŋa da xay me, a na ti yanpa, i ga na an seren kari, hankan na an ga ɲa di. I na ɲa terinkana, sariya na ɲa terinkana, an ga na hibe ko. Xa wure ti nanti, i ga na an seren kari, an xa giri nan ga kaman kari, an xalle me ya, ken nta ɲaana de. In toxo sariya ɲa kitten kamma. Wa sariya kun xoni nta, wa kite su kutunu mi ga ra an tirindi de, an ga na ti na kara me, i wa karana me. An ga na ti xa, i na ɲonki jonkon tuga, yo ken tugana, an ga na ta ɲanpa xay me, a walle. ولا يسرف في القتل. A xa maxa bononindi karinden di de, a ga ra an sere baane kari, an xa na sere baane kari de, nxa. A ken da an ke sere baane kari. An ke ndiga soro hili siki kara sorondi. Taxu te an xa kalla de. إنه كان منصورا. An ga na yadi an ga bonondini, an na to a xa na ɲa dema hoyi de. An ke ɲa demante ɲi. Bara an seren kari toɲande sabuda. Nxa, an xa na ga na xemparan dangi, an na to a ken xa ɲa dema yemme. Wa hankanŋo yille na ken banŋe ŋa de. ولا تقربوا مال اليتيم. Yatima lemen nabure, xa maxa tentay, a ra ken xa ɲa kabanden po xoten ŋa. Xa maxa hari tentay, na tentay na dabari, na suroni na golle, ken pede, na tentay na yiga, xa maxa hari tentaya. إلا بالتي هي أحسن. Manday tento moxo be ga na yi, ken siren ŋa ni. حتى يبلغ أشده. Masama, yatima leme ke ga daga kiɲe, i honnan xayaxun ŋa, ken ŋa ni balixaxun ŋa. وأوفوا بالعهد. Xa timmandi ti lahidun xa yi. إن العهد. Xa na tu lahidu. كان مسؤولا. Ken ɲa tirindi hoyi de, ŋa lahidu ŋutu. An ga ma timmandi, an ŋo tirindi de, soron maxa, an ŋo tirindi. Alla noxon xa yi me, an ŋo tirindi de, maxa lahidu wutu, an ga nta i be timmandi. وأوفوا الكيل. Murin xencende xa na timmandi. إذا كلتم. Xa ga na xencende. وزنوا بالقسطاس المستقيم. Xa ga xencende ti miju ŋa, miju telenŋunte, xa maxa miju bononte, manxa defonŋa kebe, manxa na wuta xa ne maxa yi me, na miju ŋa, na a ɲengeni, kudo, soro ɲaxenŋo, kilo ŋa timme, na ɲama timme de, xa maxa ken dabari. A ga na xencendini, xa xencende ti miju telenŋunte ɲa yi, defo ga nta i be ya. ذلك خير. Ken ɲa paso. وأحسن تأويلا. A ya sereni xa, awa, lagari moxo sere, fasariye ya, a ya sereni ŋa na xencende ti miju telenŋunte ŋa. Awa, a kama ŋa na daga hara wure wutu banŋe tana. Awa, ɲi na timmante ŋa ni de, digamen ta ken palle, an ta kane. Nxa an ke nda xencena kine, ti sikaron kilo ɲa ni, daga wara kilo tana di, a ma baga. A daga wara ho tana di, a ma baga. O sagene katta ŋa de. Sege o ken palle de. Wala. Xati n kilo, an ke nda xencena kine, jaxa a ma timme, ti kilo ɲa ni. A daga wara kilo ho tana xalle di, a ma timme. Daga wara ho tana xalle di, a ma timme. O sagene katta ŋa. Ba ga na yangi ŋa ra timmandi, an xencende te, a ga na wara hodi a ga timme, a da wara ho tana da timme, a tini kamo, a saxa ŋa, a kati a kilon timmanten ni. A ken koni moxon sireni de, nxa, an ga na kutu soron maxa, awa, an na tu nanti digame wa halle de, a duna mando Alla xaramansu. ولا تقف ما ليس لك به علم. Maxa to ke do hoyi, tuwaxu ga nta maxa ti kebe de, hoho, tuwaxu ga nta an di, maxa an duro ken. An tuwaxu ŋa xanpe noxo be, sehe an nan xanpe no ŋa, an ga nta hibe to, maxa hoko a di de, an ga nta hibe to, an ga na hoko ken di, an ga ro no xatawunde. إن السمع An na tu toromu ke ke, والبصر a ro ŋari ɲaxe, والفؤاد a ro sondo miri. كل أولئك كان عنه مسؤولا. Hadamaren ma na ɲa tirindi hoyi, baka ke su ko mantaŋa de, an ga na an taro mugundi hoyi, an ga nta xa hibe mugundi, na ɲaxe ŋarindi hoyi, na ɲamma ŋari, na miri hoyi, miri e bure ŋa an sondomen di, an ga da tirindi ke su ya de. ولا تمش في الأرض مرحا. Wa maxa tere ŋuɲen xoten di, waso a na ya de, ŋa wasono menu ŋa. Nan kitayen koy, nan dundaro, nan dundaraxun tere, maxa ke ɲa de. إنك لن تخرق الأرض. Bara an na tu nanti an gella nta ri katta ŋuɲe ke, Alla nta botono de. An ga na xoto xoto, an ga daro, an ga gilo, an ga ra suluye kan tu Quran tandi, nan tan kan dan kan ŋuɲen kamma, karaw, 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 Alla ŋuɲe ke botono wa. Sembe su ga andi, tere ŋuɲen kamma honne honne, n ga na an panka ɲaɲa, Alla nta ŋuɲe ke botono de. ولن تبلغ الجبال طولا. Wa an na toxa, an ta ri girun baga giloyindi de, n ga gilo gilo. An ga ɲin kolla ŋure ŋutunu, na girun payan kammundi de. Ke biren ŋa, an ga na ti an dinko, an gilo, awa, Alla taga hotana an do kamun noxa de. An ta ri giru ko xoni, an ta ri kun baga giloye de, ke biren ŋa, haqare kita. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. An na to ke su bure ɲa, xoni hoya, an kaman noxun ŋa de, Alla nta ke ho munda. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. Ko be na i ga konanda ke, ke wo gilli ho ŋa, an kaman ga ra hibi har na gon ki katanga, gilli hinto a gon ŋa. ولا تجعل مع الله إلها آخر. Wa maxa batu ho tana ɲa, nan ka ho Alla yi de. فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. An ga na ke ɲa su, an ŋonni seli jahannama noxon di, jaragi yemme, xata yemme, baka Alla hinne ŋa. Ay, haqu tamide tumu, a ra kuɲa jate ke, a ra joppa ti hila kapaxun ŋa, na la lagari ti ke ŋa de. Ho bure su nta ŋuɲe ɲaxe kamma, Alla kuta hiya, i be ga hila kapaxun baka, Alla do ho tana. Alla nta ke munda de. Kankari saxondi. Awa, jonŋa dunŋa, na joppa tay, na la lagari tay de.